Kwega hawa. Umwe kali mweri cigana. Kenda. Mwani gweta mweri 37. Mani ginya nene magakirira mbia kuria tukombaga. Hano ndaingira wabici ya Jeff. Hano ndaingira wabici ya Jeff ndinyihitie. Aje amenya uri urenda karwimbo no kwa ihinda riria mbothi. Aje ndi mwere mweri cigana. No andugia mweri cigana. Mweri 30. Ndamenya uraketereire mucara tani. Mweri 30 no tasha. Mweri 30 no hari areka gukwira sha. Ngai riu ni akirathime mundu umwe wa taro isikimu wa nyumba ino itu. Mbona yacho tureita gatene tondu tia tuli mucara tutakiri na mwega acha mucara ti muru no akana waria matukuriire maitho ni aingi atiri niubeno ri nigumirwo ni ukundereru wa magegania na ti ukunderu mwega na hanini ni tondu riri right left and center itwicirio andu tungika cirio andu tungika gaiga side hustle baba riu na kono mundu wanted ri mwethe ndivyo ngerwa ndivyo weekend urariko ndio kuria batura ni ndathirio hikimani na ndatakuruka ku for the first time niyo hikini ndiraneanire mbaca itarikiri emakarwire mbere bugikate muthuri na watira mwiri riu ona ni mbara nene ini waje ndaconire mbaca makinyonaga amesona tamudo mezonaga nigetha kiria nigetha ukirie ngamu na nyingi Ndio sio muhikira muhikaria ni manyona. Ogitira ikanegene mambe malivu. Ogira agira go. Ogira ko magaithia. Oru. Niyo ke me homukirira nigetha niare mata. Oru ni ukole atiriri ngimwandika kamwamba muingi ule yaka mwamba nako Inooro shesheni hakuhe nawe.